Rimchaksoa sakantikon Sukrobar attamni A·chikkoborona. Da·al Aprilni 22 tarik, 2022 sakantinan attamnam. Da·alon na·simangna anga adita A·chik a·songni koborrangko ra·baenga, hai an·ching koborona joljol re·bana. Da·o skanggipa koborona joljol re·bana. Tura songjinmao mikkarang jimbee uanichi chi dal·enba bi·sa saksako man·pakangaha ine koboro man·soaha. Ian Sonampara Kombe chiringo ia obosta ong·aha ine koborrango man·sona gita man·aha. A·sel ong·a man·gipara me·a bi·sa ong·a ine koboro uiataniko man·soaha. Uan Tura Sonampara gittimni ong·a aro ua mikka jimbee uanichi a·sel ong·e ta·rakbegipa chi man·pakange siaha ine koboro uiataniko man·soaha. Da·o minggipin koborona joljol re·bana. Garo Hills-ni dingtang dingtang namgrimgimin NGO-rang aro social organization-rang Meghalaya aro Assam a·dokni skotong minister-rang sakgni re·anggipa March 29 tarik Memorandum of Understanding, MOU-ko soi ka·e songgigrikaniko jegale namnikgijako mesokna da·al salni bako Tura songjinmao dal·begipa tom·bimonganiko New Tura College kal·chakram biapo ong·ate Turao donggipa Chief Minister-ni office ba Mini Secretariat office-ona jinma re·jomange skotong minister Conrad Sangmana memorandum-ko on·jolanggen ine NGO-rang koboro parakataha. Indake ong·engon Chief Minister-ni A·chik jatna namgija kamko dakana A·chik a·songo donggipa pilak NGO-rang aro A·chik a·songni manderang ia tom·bimongaona mikkarang jimbee uanichi neng·nikanirangko man·genchimoba ia tom·bimongao bakko ra·e chu·sokgipa ong·aha ine koborrango niksona gita man·enga. An·chingni rasongrang, an·chingni mikkimrang, an·chingni je dingtang dingtang biap donggipa A·chikrang biaprang ka·sring gimaanggen. An·ching A·chik jatrang skangni an·ching ku·monganio olgokaha, bilgriaha, iani a·sel an·chingni A·chikrangni a·songko an·ching gimatok ripengrang. An·chingni past-onaran A·chik jatni matgrik, A·chik jatna kanale, A·chik jatni a·kringna kaoksie, an·chingni a·kring jekon dongtachim, ian dakgrikgipa an·chingni matgrik, bini kamko niatna ripengrang. Bini an·chingni A·chik jatni a·siako a·kringoriko an·ching sale ra·rikgipare ia Guwahati sakdinge an·chingni nokgipa ong·na gita man·a ripengrang. An·ching nokgipa, indiba Indiani dingtang dingtang biaprango, dingtang dingtang state-rango, jekon ong·ode General Appreciation, jinmana jakkalgipa, ia India gimikni bakrango jakkalgipa state-rangode, a·ani nokgipa sawa ong·a, government, ripengrang. A·ani nokgipa sawa ong·a, government. Indiba an·ching ia A·chik a·songode, ia Sixth Schedule area-ode, an·chingni a·a, a·kring, nang·ni, angnin. Da·alo ia an·ching chakatenggipa, an·chingnin, mitam ritchasaoba, an·ching A·chikrangni a·songin, ian dake an·chingni bil donga ripengrang. Ian dake bil donga. Uni ia bilrang, gipin biaprangode ong·ja. Uni gimin, an·tangso an·ching dilgipara aganangjok. Ia Chief Minister an·chingni Conrad K Sangmako, indake an·chingni dilgipako, anga aganatna sika. Ia Sixth Schedule, ia an·chingni a·kringde, government ong·jane, ka·sapae, government ong·ja. Ia A·chikrangnisa, nang·ni a·ako, angni a·ako kangdake, na·a sanaba palna gita man·ja. Biaba palna gita man·ja, an·ching A·chik jatrangni a·kringko, A·chik jatni a·songko biap skatang dakna gita man·ja. An·chingni, an·ching baksa, an·ching A·chik jatko, an·chingni an·tangtangni manderangko, songni manderangko, agangrike, jekoba, agangrike, chanchigrike, namnikgrikani ja·mano jeko dakna gita man·a. Indiba, biade da·alo skatang dakna gita darienga ripengrang. Bini skatang dakani, ia skatang dakaniko an·ching sakantian nikenga. Uni gimin, chingni Chief Minister, Conrad K Sangma, nang·na chinga dake ku·rangko on·atenga, nang·na chinga koborko on·atenga. Da·alo na·a indake skatang, A·chik jatni a·kringrangko skatang da·alo daka ong·ode, A·chik jatko uibo, A·chik jat skangonin, ia A·chikrangni gimagimin a·kringrangna, silai ra·e, silchitari ra·e, chinga dakgrikenga. Indiba dikdiksa neng·takengachim, da·alo tomtom dongengachim. Indiba, iako rakbee, Chief Minister Conrad K Sangmana, chinga ku·rangko on·atenga. Da·alo, Ia A·chikrangni a·kingko skatang daka ong·ode, skatang palichataia ong·ode, iko ma·sibo, Mister Conrad K Sangma, A·chik jat silai de·ano sokgen, ripengrang. Silai de·ano sokgen. Da·alo A·chik jat silai de·ano sokna, sokanio sokatenga. Tomtomachim, name ramana re·bachim. Da·alni koborrangde iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela. Na·simang ia channel-oniko salantian koborrangko knasonaba niksona gita man·gen. Jemangan na·simang channel-ko subscribe ka·pakuja, na·simang angni channel-ko subscribe ka·e, bell icon-ko sikdepe, jedakode na·simang gital gital koborrangko knasona ba niksona gita man·gen. Na·simang sakantikon mitela.